Bene. Fortasse tu spectasti scolam praeteritam quam recitavi Augusto, non è? Est, erat scola de capitulo 1 et 2 in quo erat pugna discipulorum. Tu sunt ne dubia tibi Wilhelme de prima et seconda lectionibus? No, magister. No, non sunt dubia. Bene. Sunt, quid sunt in prima et seconda lectionibus? Magister, linea nona quinta, nonagesima quinta? Nonagesima quinta, nonagesima quinta, bene. Non intelligo qua de causa. Quid significa qua de causa? Qua de causa. Qua de causa significa cur. Ah, tanto cur. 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 Qua de causa. Cur. De qua causa. Des qua de causa ah, significa de qua causa. Ex qua causa. Ah, ex qua causa. Qua de causa. Cur. Qua de ita. Causa. Sempre gratia. Qua de re. In lingua latina solemus, solemus praepositionem inter pronomen et vocabulum interponere. Exempli gratia. No, non dicimus tantum de qua re loquitur. Exempli gratia. Iulius loquitur cum Cornelio. Salve Corneli, salve Iuli. Colloquitur cum Cornelio. Sed de qua re colloquitur cum Cornelio. Possumus quoque interrogare qua de re. Quad, ita. Telligis, ides vocabulum de inter qua et re ponimus. De qua re Iulius colloquitur cum Cornelio? Ah, colloquitur de liberis, colloquitur de pecunia, colloquitur de villa, de servis, de anchilis, colloquitur de equis, nescio. Sed de qua re colloquitur et possumus interrogare qua de re. Ergo si possumus interrogare qua de causa. Possumus et de qua causa, qua de causa etiam. Bene? Bene. Et usque bene, etiam in hoc capitulo sunt vocabula neutra, quarta declinazione, sicut genu, genu singularis genu, pluralis genua. Genua, bene? Cornu, cornua. Duo cornua gerit bos. Bene? Ita. Bene, etiam etiam quid aliud etiam habemus vocabulum ides habemus plurale neutrum pro rebus ides possumus dicere magister multa explicuit, magister multas res explanat, magister multa explanat. Multa est vocabulum neutrum pluralis numeri et pluralis neutrum hic est pos significat res. Abbiamo un esempio. Magister Iulius interrogat Marcum, quid dicerit in ludo? Quid magister docuit vos in ludo? Et Marcus, multa nos docuit, magister. Des magister multa, numeros, literas, multa nos docuit, multas res nos docuit. Legere, scriberet, computaret, cetera, et ceteras res. Quoque possumus omitere verbum resi. Ita, ita. Bene. Bene, magister. Cur et Aemilia interrogat Marcum, quade causa non omnia audivisti? Cur tu non audivisti omnes res? Bene? Pergamus, dunc, Wilhelme, sumus fortasse constitimus apud lineam centesimam. Decem. Ita? Bene, Marcus, parentibus, quid significa tabella? Tabella est tabula parva. Tabula parva est tabella. Marcus, parentibus, non suam, sed alienam tabellam ostendit. Cuius est ea tabella? Sexti est, Marcus enim tabellas eorum utavit inter pugnam. Marcus, sed sextus scripsit literas quae in ea tabella leguntur. Aemilia vero quae tabella Marci esse credit a filio suo improbo fallitur. Non difficile est matre Marci fallere. Bene, videamus.
Wilhelme, nun Marcus suam tabella mostendit parentibus suis. Minimis, ad alienam tabella ostendit. Alienam tabella ostendit Iulio et Aemiliae, parentibus suis ostendit tabellam alienam. Cuius est tabella quam Marcus ostendit parentibus? Sexti est illa tabella. Illa tabella. Marcus mutavit tabellas inter pugnam. Ergo quis scripsit illas litteras pulcherrimas quae in nea tabella leguntur. Ma sextus scripsit. Sextus scripsit illas litteras pulcras quae pulcras quae leguntur in tabella. Bene. Cur Aemilia a filo improbo falitur. Fortasse Aemilia est nimis credula. Nimis credula est, non è? Aemilia omnia credit. Et omnia et omnibus credit. Ergo Aemilia, credit tabellam esse Marci. Putat tabellam esse Marci. Ergo a filo suo falitur. Marcus eam falit. Bene? Tu intellexisti vocabulum fallere. Non? Non bene. Explicabo dimmi. Vocabulum fallere significat deludere, eludere. Si Marcus mentitur. Marcus mentitur Aemiliae. Et Aemilia credit filio mentienti. Aemilia falitur a filio. Filius matrem falit. Filius mentitur et mater credit. Filius matrem falit. Filius matrem deludit. Eludere. Bene, falere significat eludere. Nunc te interrogabo. Nun possumus Deum illudere o Deum falere. Possumus ne nos Deum falere? Minime. Deus non falitur. Bene, Deus non fallit et Deus non falitur. Est oratio Christiana antiqua. Deus est isqui non falit et non falitur. Id est Deus non mentitur nobis et nos non possumus mentiri Deo. Ergo Deus non falit neque falitur. Bene? Bene, Deus est infallibilis. Infallibilis. No. Est quoque infallibilis. Et est fallibilis quia non falit, neque falitur. Ergo infallibilis. Ita vero. Perge lege ut Aemilia, amice. Tune ipse has litteras pulcherrimas scripsisti? Ipse scripsi, profecto. Mi crede. Ipse, ego ipse scripsi illas litteras. Crede mi, mater. Profecto, certe. Profecto, Marcus mentitur nam, id quod Marcus se ipsum scripsisse dicit, a sexto scriptum est. Sed Aemilia quae litteras a Marcus scriptas esse credit? Lege ut Aemilia. Aspice Iuli. Inquis. Marcus ipsi haec scripsit et a magistro laudatus est. Quid dixit magister, Marce? Nara nobis omnia. Bene. Aemilia credit litteras pulcras a Marco scriptas esse. Sed non scriptae sunt a Marco. Illae litterae non scriptae sunt a Marco, sed scriptae sunt a sexto. Sed Aemilia credit illas litteras a Marco scriptas esse. Bene? Et aspice Iuli inquit. Marcus ipse haec a scripsit. Id est haec significat has res. Marcus ipse has res scripsit. Haec scripsit. Et a magistro laudatus est. Qui dixit magister Marce narra nobis omnes res. Vertamus pagina. Bene. Marcus iterum mentitur.
Dixit me pulcherrime et rectissime scripsisse. Nos vero scimus magistrum aliud dixisse. Magister aliud dixisse. Magister non dixit Marcum pulcherrime scripsisse, neque rectissime scripsisse. Magister imo dixit eum fuedissime et bravissime scripsisse. Bene? Ita. Nos scimus magistrum aliud dixisse. Bene. Julius qui Marcum discipulum pigerrimum esse scit, iam de verbis eius dubitare incipit. Aemilia vero nil dubitat, sed omnia credit. Aemilia, perché, amica? Ceteri discipuli non erecte scripserunt? Minime, Titus et Sextus prave scripserunt, et mali discipuli fuerunt, nec a magistro laudati sunt. Ego solus laudatus sunt. Est improbus et stultus, non è quis credit, quis potest credere? Quis potest credere talem fabulam ridiculam? Non è? Nemo potest credere tam fabulam ridiculam. Ita, nemo potest. Julius. Nemo potest. Vos omnes eadem vocabula scripsistis, Marcus. Sed ignosce mi legetu ut Julius, mi amica. Vos ne omnes eadem vocabula scripsistis? Se non eadem, sed eadem, quia non est ablativus masculini generis, ablativus masculini generis est eadem, sed hic est neutrum pluralis, ergo eadem. Bene, non habemus macron super literam A. Non habemus macron super literam A, ergo eadem, dicimus. Bene? Vos ne eadem vocabula scripsistis, et Marcus, omnes eadem scripsimus, sed ego solus recte scripsi, ut iam vobis dixi. Iam Julius quis... Quid tu dixisti, idealme? No. Ut iam Iulius, qui sectum discipulum industrium ac prudentem esse scit, Marco non credit. Marcus patrem suum falere non potest. Ergo Iulius, qui interim tabulam in manus sumpsit, lege ut Iulius mi... Mentiris, Marce. Inquit. Hoc tua mano scriptum non est, falsa sunt omnia, quae nobis naravisti. Aemilia vero. Quade causa? Inquit. Eum falsa dixi? Dixisse. Dixisse putas, cur non credis filio tuo? Sed ante quam Iulius... Ita, sed ante quam ad Iulius ad haec respondere potest, aliquis januam pulsat. Quis pulsat? Vide capitulum quod sequitur. Bene. Videt capitulum quod sequitur. Bene. Num Iulius ignorat, sextum messe discipulum industrium ac prudentem? Minime. Iulius non ignorat. Iulius? Non. No. Skit. Julius... skit. Ita. Bene, Julius skit eum esse discipulum prudentem ac industrium, non è? Industrium, bene. Ita. Quade causa, Marcus, Julius non credit Marco. Imo, Julius dubitat de verbis Marci. Marci. Ergo, non credit Marco. Bene. Sunt omnia falsa sunt quae Marcus narravit parentibus. Fortasse tantum unum non est falsum. Quod sextus primum os eius pulsavit pugno. Hoc verum est. Fortasse unum, hoc unum, Marcus parentibus verum narravit. Narravit, ita. Narravit unum verum et multa falsa. Est improbus puer, non è? Improbissimo. Improvisibus est. Bene. Sunt ne tibi dubia, Wilhelme, interroga me, si tu non intellexisti vocabulum. Well.
Non... Bene, te interrogavo, sunt du... Marco, sunt duo parentes, Julius et Emilia, utrum eorum Marcus fallere potest, utrum Marcus potest fallere patrem an matrem, utrum eorum Marcus fallere potest, an patrem an matrem. Patrem? Marcus non potest fallere patrem. Qui a Marcus mentitur, sed pater non credit ei. Ah, ita, ita, ita. Ergo Marcus potest fallit quem? Matrem. Matrem. Ita. Marcus matrem fallit, patrem non fallit. Julius ita. Non est incredulus, quam Aemilia. Bene? Ita. Julius est aliquantulum incredulus, non est semper credulus, est quoque incredulus, non omnia credit. Bene? Ita. Bene. Pergamus, vidiamus nunc grammatica mi, Wilhelme. Verbi tempora. Praeteritum perfectum et imperfectum. Nox obscura erat. Nulla luna caelum illustrabat. Caelum neque luna neque stelis illustrabatur. Tum fulgur caelum illustravit. Expecta. Expecta polis per Wilhelme. Ita. Nox obscura erat. Nulla luna caelum illustrabat. Caelum neque luna neque stelle illustrabatur. Bene, i nostri amici. Bene, neque luna neque stelle illustrabatur. Tum fulgur caelum illustravit. Caelum obscurum fulgure clarissimo illustratum est. Illustrabat illustrabatur est praeteritum imperfectum. Illustravit, illustratum est, est praeteritum perfectum. Mm-hmm. Bene? Ita. Bene, Fabio? Mm-hmm. Bene, magistrato. Ita. Perfectum, activum. Lege exempla nobis, Wilhelme. Marcus dicit. Ita. Marcus dicit, si sextum pusavisi, no, Marcus se... dicit, no, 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 no. Ah, ma non, Marcus non dicit si sext, no, non si. Marcus dicit ita. Se sextum pulsavisse, bene? Ita, ita. Tu non bene legisti, tu dixisti. Marcus dixit si sextum pulsavisse, no, ok, no, bene. Marcus dicit se sextum pulsavisse, bene, perché mi leggi. Marcus dicit, se? Ja, ego sextum? Se o se? Se. Marcus dicit se sextum pulsavisse. Se sextum pulsavisse. Ego pulsavi. Julius. Tune solus eum pulsavisti. Tune solus eum pulsavisti? Marcus. Ego et Titus eum pulsavimus. Pulsavimus. Julius. Vos ne uno pulsavistis? Primo Marco pulsavit sextus. Tum Marcus et Titus eum pulsaverum. Gratias tibi. Bene, Marcus dicit se sextum pulsavisse, ego sextum pulsavi. Julius, tu ne eum solus pulsavisti, Marcus, ego et Titus eum pulsavimus. Titus, vos ne, Julius, vos ne unum pulsavistis, primum Marcum pulsavit sextus, tum Marcus et Titus eum pulsaverunt. Bene, infinitivus perfecti, infinitivus perfecti est pulsavisse, infinitivus praesentis temporis est pulsare, sed infinitivus temporis perfecti pulsavisse. Pulsavisse. Persona prima, pulsavi, pulsavimus. Persona seconda, pulsavisti, pulsavisti, pulsavistis. Persona terza, pulsavit, pulsaverum. Exempla, recitare, recitavisse. Parere, paruisse. Scribere, scripsisse. Audire, audivisse. Bene? Bene. Marcus malus discipulus fuit, male recitavit.
quae descripsit, in ludo dormivit, nec magistro parvit. Sed Marcus dicit se bonum discipulum fuisse, bene regita visse, pulcre scripsisse, magistro parvisse, nec in ludo dormivisse. Ego bonus discipulus fui, bene recitavi, pulcre scripsi, magistro parvit, nec in ludo dormivi. Iulius, mentiris, Marce, tu malus discipulus fuisti, male recitavisti, fuete scripsisti, in ludo dormivisti, nec magistro parvisti. Marcus et Titus mali discipuli fuerunt, male recitaverunt, fuete scripserunt, in ludo dormiverunt, nec magistro parverunt. Marcus et Titus nos boni discipuli fuimus, bene recitavimus, pulcre scripsimus, magistro parvimus, nec in ludo dormivimus. Iulius, mentimini pueri, vos mali discipuli fuistis, male recitavistis, fuede scripsistis, in ludo dormivistis, nec magistro parvistis. Passivum, Ilelme, lege exempla nobis. Passivum. Pater filium filia laudavit, filius laudatus est, filia laudata est a patre. Filius laudatus filia laudata gaudet. Pater filius filias laudavit. Filii laudati sunt. Filiae laudatae sunt. No, laudatae, no, laudatae. Bene? Ah, laudatae. Filiae laudatae. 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 Então, sunt a patre. Filia laudatae sunt a patre. Fili laudati filiae laudatae gaudent. Bene, sed non filiae, filiae. Filiae. Filiae laudatae. Filiae. Vita. Filiae laudatae gaudent. Laudatus, laudatus. Laudatum participum perfecti. Participum perfecti est adjectivum. Est adjectivum declinationis primae et secundae. Alia participia perfecti, pulsatus, appellatus, verberatus, scriptus, auditus, punitus, cum participum perfecti, cum tempore presenti verbi esse coniungitur, fit perfectum passivi. Discipulus dicit se laudatum. Bene? Bene habet? Bene. Discipulus dicit se laudatum. Sempre cum verbum... verbo esse, ides. Eita, ego laudatus sum a magistro meo. Tu laudatus es a magistro tuo. Nos laudati sumus a magistro me, a no, magistro nostro. Ita. Si participum perfecti plus participium per si participium perfecti plus verbum esse est perfectum passivi. Perfectum passivi, ita. Ita. Ergo, è davvero. Se tempore presenti, tempore presenti è ego laudor a magistro, ed es magister me laudat, ego laudor a magistro. Tempore preterito, tempore perfecto, ego laudatus sum heri, non hodie, heri laudatus sum a magistro. Bene? Hodie, laudor, nunc laudor, a magistro laudor, heri laudatus sum. Tu laudaris, tu nunc laudaris a magistro tuo. Heri, tu laudatus est a magistro tuo. Ita. Ah, ita, ita. Nos laudamur, nunc laudamur a magistris nostris, tempore preterito, tempore perfecto, laudati sumus. Bene. Ita. Discipulus dicit se laudatum esse. A magistro laudatus sum. Pater, tu ne laudatus est. Discipuli dicunt se laudatos esse. Magistro laudati sumus, pater vos ne laudati estis, infinitivus laudatum esse. Persona prima laudatus sum, laudati sumus. Persona secunda laudatus es, laudati estis. Persona tertia laudatus es, laudati sunt. Bene, sed dunc, tu habesne tu librum cui titulus est Exercitia Latina? Ita. Bene, solvamus primum exercitia Latina quia hoc pensum, a non est tan facile mea sententia. Ergo, bene, incipiamus a exercitis Latinis. Capitulum est unum et vicesimum. Aspetta.
Sergitia Latina, capitolum unum et vicesimum. Bene. Solvamus primum exercitium. Exercitium. Primum exercitium. E vide marginem, mm-hmm. vide notas ad marginem. It erunt, erunt, mm-hmm. praeteritum. Mm-hmm. Terti, tantum tertia persona. Laudare, ita. Laudavit, laudaverunt. Ere, uit uerunt. Ire, iuit iuerunt. Incipiamus mi... Magister, cur non habet cur non est coniugati. Cur non est tertia. Cur non est tertia. Quia tertia est anomala. Quia non est tam facilis. Quia tertia non est tam facilis. Est anomala. Bene? Ergo, in proximis exercitis videbimus tertiam quoque coniugationem. Tu optime rogavisti, interrogavisti. Bene? Quia est... Quia non est tam facilis, exempli gratia, scribere, scripsisse, summere, sumpsisse, discedere, discessisse, non tam facilis est. Ergo, in proximis exercitis videbimus haec verba. Bene? Ita. Ponere, ponere, possuisse, ponere, possuisse, currere, cucurrisse. Ergo sunt vocabula anomala. Bene? Ita. Difficilia sunt vocabula. Difficilia. Ergo incipiamus... Difficilia sunt. Incipiamus a vocabulis... Incipiamus a verbis faciliorivus. A verbis quae sunt faciliora. Ergo... Mm-hmm. Tergum dolet Marco, cur quia magister eum bis... Lege primam sententiam nobis... Willard. Tergum Marco dolet magister eum bis verberavit. Verberavit. Bene. Verberavit. Verberavit. Non è verberare, verberavit. Mm-hmm. Oculi puellae, oculi puellae rubri sunt. Puella. Puella lacrimavit. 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 Bene. Oculi puellarum rubri sunt, Wilhelme. Puellae. Mm-hmm. Lacrimaverunt. Lacrimaverunt. Davvero? Sextus humidus est. Quod perimbrem? Magister, haec... haec exercitia iam, tus, iam soluta sunt? Ita soluta cum amici. Cum amicis? Tu iam solvisi haec exercitia cum amicis? Ita. Ah, ita. Optime. Et tu quoque exercitium primum et secundum quoque? Ita. Primum et secundum. Primum et secundum ita. Exercitium. Bene. Mm-hmm. Et exercitium quintum. Quoque? Quintum? Quoque et sextus. Ex sextum exercitium. Mm-hmm. Optime. Ergo fortasse possumus nunc possumus solvere pensum a, non è? Tu iam solvisti exercitium nonum de exercitium nonum. No, no. Non, no. Nondum. No. Vidiamus nunc exercitium nonum. No. Bene? Exempla. Davus, oratio recta. Filius dormit. In prima columna, mm-hmm. Davus. Filius mm-hmm. dormivit. Filia dormivit. Mm-hmm. In seconda mm-hmm. columna est oratio obliqua. Davus dicit filium dormivisse, filiam dormivisse. Mm-hmm. Filii dormiverunt, filiae dormiverunt. Davus dicit filias, filios dormivisse, filias dormivisse. Mm-hmm. Filius vocatus est, Davus dicit filium vocatum esse. Filia vocata est, Davus dicit filiam vocatam esse. Bene? Filii vocati sunt, et Davus dicit filios vocatos esse. Davus, filiae vocatae sunt, Davus dicit filias vocatas esse. Bene? Mm-hmm.
Vediamus. Iulius Marcus intravit. Quid Iulius dicit? Marcus intravit. Iulius è Marcum intravisi. Intravisse. Marcum intravisse dicit. Ottime. Seconda. Iulius. Puedi in pugna, in via pugnaverunt et humi jacuerunt. Quid Iulius dicit? Pueros via in via pugnavisi. Pugnavisse et humi humi jacisse. Iacuisse. Iacuisse. Iacuisse, Iacuisse. Bene. Oh, bene, Wilhelme, ut credo hoc exercitium fortasse non est nimis difficile tibi, non est. Fortasse tu potes hoc exercitium cum amicis tuis, quoque solvere, bene? Ergo, post scolam solve hoc exercitium nonum et exercitium decimum cum amicis nostris. Et pergamus ad proximum capitulum, ergo... Incipiamus capitulum alterum et vicesimum. Ecce capitulum quod lecturis sumus. Capitulum novum incipiamus. Cave canem. Cave canem. Videamus imagines mi, Wilhelme. Quae sunt imagines? Prima imago, in prima imagine est limen. Et in limine scriptum est, quid scriptum est in limine? In limine scriptum est salve. Salve. Quid scriptum est in limine? Ita, in limine salve, Ianuae. Ita, salve ita, scriptum ita, est, salve. Bene? Ianua habet duas partes. Ianua romana habet duas partes. Quae vocantur fores. Bene, ergo Ianua fores. Romana. Ianua romana habet duas fores. Duas fores habet. Et fores vertuntur in cardinibus. Id est, fores habent cardines. Ben? Fores habent cardines et vertuntur. Fores vertuntur in cardinibus. Janitor, quis est janitor? Janitor est ostiarius, est is qui custodit villam, qui ostium claudit aperitque, non è? Beh, Janua, incipiamus mi Wilhelme, Janua villae eduabus foribus constat, id est, Janua villa habet duas fores, eduabus foribus constat. Habet duas Ita. Fores, eduabus foribus constat. Bene? Sub foribus est limen, in quo salve scriptum est. Foris, Ita. Foris, duos cardines habet, in quibus verti potest. Cum foris in cardinibus vertitur? Cum foris in cardinibus vertitur, Ianua aperitur aut clauditur. Servus, cuius officium est fores aperire et claudere, et villam domini custodire, ostiarius vel janitor appellatur. Ita. Bene. Ex quot foribus constat Ianua? Ex quot foribus constat Ianua villae romanae? Ex duabus foribus constat. Quid est sub foribus? Limen. Et quid scriptum est in limine? Salve scriptum est. Bene. Quod cardines habet foris? Duos cardines habet. Et cum foris in cardinibus vertitur, Ianua aut aperitur aut clauditur. Clauditur. Quis est servus cuius officium est fores aperire et claudere?
Ostiarius vel ianitur. Ostiarius vel ianitur. Et eius officium est fores aperire, aut claudere, et willam domini custodire. Bene? Bene. Vidiamus notas nunc, Wilhelme, si quis est idem ac si aliquis, si quis. Extra, extra praepositio cum accusativo, extra ecclesiam, nulla salus, extra ecclesiam. Extra ecclesiam, ita, accusativum est, ita. Accusativus. Admitere, admitere intra praepositio quoque cum accusativo, extra ecclesiam, intra ecclesiam, sunt contraria, intra muros. Ita. Ferox ferocis, ferus est. Antea, ante hoc tempus, antiquis temporibus. Catena, catenae sunt vincula, vincula sunt, est vinculum, catena est vinculum. Ita, ita. Ferreus ex ferro factus. In Pergamus, ex ferro aurum. Ita. Ita. Aurum est, mi falor est materia pretiosa. Lege tu, Wilhelme, si quis intrare vult. Si quis villa intrare vult, januam pusat et extra januam expectat. Dum janitor fores aperit eunque in villam admitit. Janitor intra januam sedet cum cane suo, qui prope tam ferox est quam lupus. Itaque nec esse est eum catena vincere? Vincire, vincire. Vincire, vincire. Ante ad domini severi non solo canes, sed etiam ianetores, ianitores suos catenis vinciebant. Optime. Quid agit aliquis qui intrare vult Willam? Quid agit isqui intrare vult Willam? Januam pulsat. Januam pulsat et extra januam. Extra januam expectat. Bene. Quis eum admitit in Willam? Janitor. Janitor eum admitit in eum Willam. Intra. In Willam. Intra me vir. Intra mi vir. Intra. Num janitor solus sedet intra janam? Non solus janitor sedet intra janam, sed? Cum cane, ita. Cum cane. Cum cane, ita. Ita, cum cane. Cum cane sedet intra janam. Et canis eius, canis janitoris non est mitis, sed est canis ferox. Propetam ferox quam lupus. Quam lupus, ergo, nec esse est canem vincire catenam. Non è? Canem aligare. Sicut in imagine, ecce imago, est canis vinctus, est canis vincitus, ut credum. Ed est canem, scanis quem vincimus. Vincio. Vinctus. Scanis vinctus. In hac imagine canis vinctus est. Catena vinctus est. Ergo neces est canem vincire. Vincire quoque possumus dicere aligare. Possumus dicere neces est canem aligare catena. Aligare ad parietem, ad murum, ad parietem. Bene? Quos antea domini Romani vinciebant? Domini Romani antea mi, Wilhelme, non solum cane suo, sed etiam janitores catenis vinciebant. Non est nimis severi erant? Severissimi erant. Severissimi. Ante severi. Domini severi non solo canis.
Ed est, janitores sunt servi dominorum, dominorum romanorum, erant servi dominorum romanorum, et domini romani vinciebant servos suos, janitores, catenis. Ita. Bene? Domini severissimi erant domini romani. Ita. Catena, pergamus, catena qua canis vincitur rex ferro factast. Catena constat e multis annulis ferreis qui inter se coniunguntur. Annuli quibus digiti ornantur non ex ferro, sed ex auro facti sunt. Aurum est magni preti sicut gemmae. Annulus aureus multo pulcrior est quam annulus ferreus. Fores. Bene, vidiamus ex qua materia, Guilherme, ex qua materia facta est catena qua canis vincitur. Ex ferro facta. Ex ferro. Ergo est catena ferrea, non est catena aurea, non est catena ex auro facta. Catena aurea est catena ex auro facta, sed catena ferrea est catena ex auro facta. Bene? Bene. E quid ex quibus rebus constat catena? Catena non constat ex foribus, sicut janua villae. Janua villae ex duabus foribus constat, sed catena constat e multis annulis ferreis, qui inter se coniunguntur, ergo annuli inter se coniunguntur. Coniunguntur. Non è? Et ex qua materia sunt, facti sunt annuli quibus digiti ornantur. Ex auro facti sunt annuli facti quibus digiti sunt. Ornantur. Bene, aurum non est parvi preti, sed est magni preti. Ita. Sicut gemmae quoque sunt magni preti. Sunt pretiosae gemmae, et aurum quoque est pretiosum, ergo magni preti sunt. Est genitivus estimationis, non è magni preti, parvi preti, est genitivus aestimationis, id est aestimamus, existimamus, rem existimamus, rem aestimamus. Est genitivus existimationis, genitivus aestimationis. Bene? Exempli gratia possumus, Wilhelmus est vir magnae virtutis. Est genitivus qualitativus, genitivus qualitatis. Genitivus qualitatis, genitivus estimationis, fere idem est, ergo. Aurum est magni preti. Aurum est magni preti. Magni preti, genitivus estimationis. Bene, ergo, sed uter est pulcrior. Utrum annulus aureus an annulus ferreus. Uter est pulcrior. Annulus aureus an ferreus. Annulus aureus. Multo pulcrior est quam annulus ferreus. Bene. Bene, pergamus, Guilherme. Fores e ligno factae sunt, sicut tabulae. Lignum est materia dura, sed minus dura quam ferrum. Qui res ferreas, vel ligneas facit, faber appellatur. Deus fabrorum est Vulcanus. Vulcanus. Sed in lingua graeca non est Vulcanus, sed est Hephaistos. Hephaistos, non è? Hephaistos, ita. Lusitanice Hephaestus. Hephaestus, ita. Bene? Ergo, Hephaistos latine Vulcanus. Ex qua materia fores factae sunt, Wilhelmem? Ligno factae sunt. Ergo, fores non sunt ferreae, neque aureae, fores sunt ligneae. Ligneae, ita. Bene. Estne lignum, estne lignum. No, non est genitivus nunc. Ferreae, no. Audi. Fores, nominativus, tant nominativus.
Nominativo set. Fores non sunt ferreai, id est fores non ex ferro factae sunt. Fores non sunt ferreai. Fores non sunt aureai. Fores non ex auro factae sunt. Sed fores sunt ligneai. Fores sunt ex ferro factae. Bene? Esne lignum tan durum quam ferrum? Minime. No est materia dura, sed non est tan dura quam ferrum. Minus dura quam ferrum. Qui vir, quis et vir qui res ligneas vel ferreas facit? Faber est. Quis est Deus eorum, Deus fabrorum? Vulcanus est. Bene. Janua clausa est. Janitor, qui fores clausit, posquam Marcus intravit, iam rursus dormit. Janitore dormiente canis vigilans Januam custodit. Extra fores stat tabellarius, sic appellator servus qui epistolas fert. Namantea in tabellis scrivebantur epistolae. Is baculo ligneo fores pulsat, atque clamat. Lege ut tabellarius mi lerba. Heus, aperi hanc Januan, nun quis hic est? Nun quis hanc aperit Januan? Heus tu, Janitor, quin aperis? Dormisne quin aperis? Cur non aperis? Vocabulum quin significat cur non. Cur non aperis? Quin aperis? Cur non. Quin aperis? Cur non aperis? Vediamo vocabula nova. Ad magnem, Guilherme. Vocabula nova. Claudere, clausisse, clausum. Lignum. Heus. Heus significat audi, heus, audi, me audi, audi me. Nunquis. Quid est nunquis? Nunquis est nun aliquis. Nun aliquis est hic. Nunquis est hic. Ita, nun aliquis. Bene. Quis fores clausit posquam Marcus intravit Janitor, sed Janitor rursus dormit mi. Quis custodit Willam Janitore dormiente? Canis Willam custodit. Bene. Quis stat extra fores in fabula nostra? Tabellarius est extra fores. Quis est tabellarius? Tabellarius est servus qui epistolas fert. Servus qui epistolas fert, vocatur tabellarius. Cur tabellarius vocatur qui antiquis temporibus epistolae non scribebantur computatro, sed scribebantur in tabellis ligneis. Bene. Quo instrumento tabellarius fores pulsat? Baculo ligneo fores pulsat. Tum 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 tum. Et clamat: Heus, audi, me audi. Aperi hanc Januam. Nun quis hic est? Nun aliquis est hic? Nun quis hanc aperit Januam? Heus tu? Audi me tu, Janitor, quin aperis? Cur non aperis? Vocabulum novum, Guilherme, cur non aperis? Ben? Dormis, ben? Quin aperis? Cane latrante, Janitor e somno excitatur. Janitor iam non dormit, quia cane latrante excitatur e somno. Bene? Latrante, magister, ablativus. Ablativus. Participium presentis temporis. Non est participium praeteriti, quia participium praeteriti, ut vidimus in capitulo praeterito, est laudatus.
Laudata. Vita. Laudans, laudantis est participum presentis temporis. Presentis, ita, ita. Ah. Mm-hmm. Ergo cane latrante, canne qui latrat, janitor mm-hmm. excitator est somno. Mm-hmm. Tabellarius iterum fores pulsat. Tuf, tuf, tuf. Magna, et magna voce clamans. Perché, Willard? Heus janitor, qui me audit admitis putasne me hosten esse ego non venio villan oppugnantum sicut hostis nem pecunien postulatum venio. Bene, hic habemus novam grammaticam. Ecce, tabellarius iterum fores pulsat et magna voce clamans: Heus janitor, audi me, janitor, quin me admitis, cur non me admitis. Bene? Admitis. Ita. Putasne me hostem esse, ego non sum hostis. Ego non venio villam oppugnatum. Oppugnatum est supinum, et significat cur. De si ego interrogo te, te interrogo, cur tu venis? Mi, Wilhelme, et tu potes respondere, ego venio, qui a latine discere volo, sed quoque, ego venio latine discitum, ego venio discitum latine, qui a discere volo latine. Ergo, possumus dicere, qui a venio discere latine. In lingua lusitanica, tantum est infinitivus, id est, cur tu venis, cur tabellarius venit. Tabellarius non venit villam oppugnare, non venit villam oppugnatum. Non venit villam oppugnatum, non venit villam oppugnare. Bene? Tantum est. Neque venit pecuniam postulare, id est, tabellarius non venit pecuniam postulatum. Non venit postulare pecuniam. Bene? Ita. Tandem surgit janitor. Quid est vocabulum novum? Tandem. Postremo. Postremo, post longum tempus. Tempus. Tandem. Tandem ergo post longum tempus postremo surgit janitor. Quis fores nostras sic pulsat? Inquit. Tabellarius extraianon. Ego pulso. Janitor intraianon. Quis ego? Quid est tibi nomen? Unde venis? Quid vis? Atquem quaeris? Tu intellexisi, Wilhelme, si sunt tibi dubia, interrogi. Bene. Quid vis aut quen... ita. Mm-hmm. Bene, vis est vocabulum volo, e velle, mm-hmm. idem velle, idem nolle. Ego volo, tu mm-hmm. vis. Quid tu vis? Quid vis tu? Aut quem quaeris? Tu quaeris dominum meum? Ita. Quem tu quaeris? Tabellarius respondet. Mutas imu rogitas. Admite me. Postea respondebo ab omnia. Bene, vediamus vocabula nova. Rogitare significat multa simul, multa interrogare, multa simul interrogare, multa interrogare. Sicut volare, aves volant. Si multae aves iterunque volant, possumus dicere, aves volitant, aves in caelo volitant, volant, in caelo volitant, volitare, interrogare, rogitare. Exempli gratia, si tu legis librum, semel, bis, ter, quater, quinquies, sexies, tu legis librum linguam latinam, sexies. Tu es optimus discipulus qui legit librum sexies. Tu non tantum legisti librum, sed tu lectitasti librum. Ergo, discipulus bonus non tantum legit librum, sed lectitat. Librum lectitat. Rursus et rursus legit librum.
Bene? Lectitare. Lectitare, sì, legre, lectitare. Volare, volitare. Rogare, rogitare. Ita. Bene. Multa simul rogitas, admite me. Postea respondevo ad omniam. Janitor. E risponde prius. Postea admiteris. Ergo prius, antea responde. Prius responde, postea admiteris. Admiteris est futurum, bene, Wilhelm, non est praesens, qui praesens est admiteris. Tu admiteris a me, tu admiteris a me, est verbum passivum, forma est seconda persona verbi passivi, admiteris futuro tempore. Tabellarius, nomen meum, perché... Nomen meo non est facile dictu. Tle polemus nominor. Nomen meum non est facile dictu. Non facile est dicere nomen meum. Supinum secundum. In pagina praeterita erat supinum primum. Non venio willam oppugnatum. Postulatum. Non venio pecuniam postulatum. Sed in hac pagina nunc est est supinum secundum, supinum passivum. Nomen meum non est facile dictu, quia ego nominor tlepolemus. Tlepolemus non est nomen facile dictu, sed difficile dictu. Bene? Ita. Janitor, qui dicis, Cleopolemus, vox tua difficilis est auditu, quod fores inter sunt. Bene, intelligis, Wilhelm, cur vox tlepolemi non est facilis auditu, quia inter tlepolemum et janitorem fores inter sunt. Bene. Inter sunt, ita. Tabellarius. Mi renomen est tlepolemus, sicut iam dictum est, tusculo venio, erontum quaero. Erum tuum quaero, id est dominum tuum quaero. Quaero dominum tuum, quaero erum tuum. Bene? Janitor. Erus est dominus. Janitor. Si erum salutatum venis, melius est alio tempore venire, nam hac hora erus meus dormitum ire solet, post brevem somnum ambulatum exhibit, tende lavatum ibi. Bene, si tabellarius venit salutatum dominum janitoris, si venit salutatum Iulium, melius est alio tempore venire. Quid Iulius solet hac hora facere? Quid Iulius solet facere hac hora? Sono ambulantum exhibit embi lavatum ibit. No, primum dormitum it, non è? Iulius dormitum it. Des post prandium, post cibum, postquam Iulius cibum sumit, cibum prandium sumit, Iulius dormitum it. Deinde post brevem somnum Iulius ambulatum exit. Exit tempore presenti exit. Iulius exit ambulatum. Tempore futuro Iulius exhibit. Exit nunc futuro Iulius exhibit ambulatum. Exhibit ambulare. Deinde Iulius lavatum ibit. Iulius it lavatum it. Iulius ibit lavatum. Ibit. Futurum exhibit futurum et ibit quoque futurum. Futurum. Tlepolemus. Perge, mi amici. Si quis perhunc imbren ambulat, non opus est postea lavatum ire. Ate non venio salutatum. Tabellarius sum. Non venio salutatum dominum tuum. Non venio salutatum erum tuum. Sed ego sum tabellarius. Si quis perhunc imbrem, si quis perhunc pluviam ambulavit, non nece esse est. Non opus est lavatum postea ire. Bene, Wilhelm, tu intellexisti totam fabulam? Sì, ita magister. Ita, bene. Si tu intellexisti totam fabulam, bene. Ergo, quae exercitia tu debes solvere cum amicis tuis hac proxima septimana? Exercitium nonum? Nonum?
Decimum, nonum et decimum, capituli unius, unius et vicesimi, et deinde exercitium tertium decimum, et ignosce tertium decimum, ita tertium decimum et quartum decimum. Nonum, decimum, tertium decimum et quartum decimum. Bene, quia sunt magni momenti. Tertium decimum et quartum decimum. Mm-hmm. Postea sunt exercitium primum, capituli alterius et vicesimi. Et exercitium quartum. Bene? Mm-hmm. Exercitium primum et quartum, capituli alterius et vicesimi. Mm-hmm. Satis est, si vos solveritis haec omnia exercitia, satis est. Gratias tibi, Guilherme. Ergo proxima septimana lectionem sicura. Magister. Libenter. Vale, vale. Vale, magister. Vale.